A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn laengz zingh Ziouv ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Yie yiem longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx duqv daaih buangh mienh muoz. Ih norm hnoi mbuo oix hoqc Ging-Sou, oix mangc Ging-Sou oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix hoqc taux yiem naaiv Da'yietv Bide. Ndaangc mbuo oix hoqc Ging-Sou oc, mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo dauh dauh, tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng, njaaux mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv ih hnoi nyei Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Dorh ziex yie mbuo nyei Tin-Hungh, zoih hlo hlang jiex Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi yie mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Yie mbuo oix hoqc naaiv buonv Ging-Sou, mv baac yie mbuo tov Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo, tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo dauh dauh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv naaiv buonv Ging-Sou, bun yie mbuo yiem gorn hoqc mangc naaiv buonv Ging-Sou, yaac bun yie mbuo dauh dauh maaih qangx maaih ziangh hoc bun yie mbuo mv dungx piatv. Yietc buonv, yietc zaang Ging-Sou naaiv, yietc douc Ging-Sou naaiv, tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih ziangh hoc juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac tov Ziouv ganh njaaux yie mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou, yaac bun yie mbuo haih dorh mingh longc, tengx yie mbuo nyei maengc yaac ceix yie mbuo nyei sienx fim. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh yaac ceix yie dongh yiem, tov Singx Lingh ganh tengx yie maaih cong-mengh haih porv mengh Ging-Sou bun yie mbuo lomh nzoih haih bieqc hnyouv oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc Da'yietv Bide. Mbuo daaih mangc taux jiez gorn waac. Fiev fienx nyei mienh se Bide, Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Simon Bide se Bide zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Yiem wuov Da'yietv Bide da'yietv zaang da'yietv yiemc, mienh heuc yaac gorngv Bide se maiv zieqv sou nzaangc wuov dauh zorqv mbiauz mienh. Mv baac maiv maaih haaix dauh gaamv heuc dongh caux Ziouv Yesu yiem yaac hoqc jiex 3 hnyangx wuov deix mienh gorngv maiv maaih wuonh zaang nyei mienh. Naaiv zeiv Bide fiev daaih nyei fienx duqv gorngv taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv caux ziex nyungc dongh mbuo aqc duqv bieqc hnyouv wuov deix i ziex yiemc sou, tengx mbuo hiuv dingc gorngv gan jiex Ziouv Yesu wuov deix sai-gorx za'gengh hiuv Ging-Sou longx haic nyei mienh. Se Bide fiev gorngv taux longc jienv haic nyei wuov nyungc sienx nyei gorn-ndoqv, se Tin-Hungh ginv nyei mienh, hiuv wuov ndaangc nyei sic, Tin-Hungh saax mbuo cing-nzengc nyei jauv, muangx waac, Giduc nyei nziaamv, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, Tin-Hungh nyei en, njoux en, Tin-Hungh biux mengh nyei jauv, Tin-Hungh nyei njang-laangc, sienx fim caux maaih lamh hnamv nyei jauv. Bide longc fiev taux naaiv deix yietc zungv hoc dauh nyei waac. Bun cing naaiv Bide zorqv mbiauz mienh se maiv zeiz maiv maaih wuonh zaang nyei mienh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv zeiv fienx bun mbuo hiuv duqv Bide nyei maengc za'gengh maaih goiv yienc daaih camv haic nyei jauv. Zinh ndaangc Bide se huaang zaang nyei mienh, benx hnyouv beqv nyei mienh. Bide se maiv sung-saangv nyei wuov nyungc mienh, benx ga'qiex beqv haic nyei mienh, se nzuih siepv, dongh huaang zoux, huaang gorngv wuov nyungc mienh. Weic naaiv ninh zanc-zanc zoux dorngc camv haic nyei, ninh yaac za'gengh zoux dorngc ziex nzunc nyei. Ziouv Yesu buatc Bide wuov zanc, Ziouv gorngv, Ih zanc meih corc mau haic nyei mienh. Mv baac yiem naaiv mingh, yie oix bun meih hnangv la'bieiv nor ngaengc nyei, wuonv nyei. Yie oix ceix meih benx dauh maaih Giduc zoux gorn-ndoqv nyei mienh. Maiv gunv Bide nyei mbuox maaih eix leiz heuc la'bieiv, Bide ganh yaac gorngv mengh se Giduc ganh zoux jiu-baang nyei gorn-ndoqv. Bide yaac gorngv taux mbuo dauh dauh sienx nyei mienh yietc zungv benx norm faix haic nyei la'bieiv-muonh. Yiem wuov Da'yietv Bide da'nyeic zaang da'hmz yiemc, meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Ninh gorngv nyei eix leiz haih hnangv naaiv gorngv se dauh dauh sienx nyei mienh se hnangv naaiv dauh Bide nor. Ei jienv Bide fiev daaih naaiv zeiv fienx, tengx mbuo hiuv duqv se Bide ganh yaac maiv funx ninh se gauh longx jiex ganh dauh sienx nyei mienh. Bide fiev jiex nyei waac, ninh heuc ganh se yietc dauh Giduc nyei gong-zoh. Kungx Bide ganh nduqc dauh gong-zoh hnangv. Haaix zanc gorngv gong-zoh nyei mbuox nor, se gorngv taux Bide nyei mbuox ndaangc jiex dauh dauh gong-zoh nyei mbuox. Dongh Pen^te^kortv wuov hnoi, Ziouv paaiv Bide zunh doz ndaangc jiex wuov dauh. Naaiv yaac Bide maiv funx ninh se gauh longx jiex ganh dauh gong-zoh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc taux fiev fienx nyei ziangh hoc. Bide fiev naaiv zeiv Da'yietv Bide naaiv zeiv fienx nyei ziangh hoc, se nqa'haav deix Baulo fiev nyei fienx, se dongh 64 taux 67 wuov douc hnyangx-daauh, se doix jienv Nero domh ziouv hungh faaux daaih gunv Lomaa nyei ziouv dingh. Ninh ciouv haic yaac jiu gorn zoux doqc hoic jiu-baang wuov zanc fiev daaih. Ei jienv fiev daaih nyei eix-douh, Bide yaac weic sienx fim zuqc hoic taux daic fih hnangv nyei. Mbuo aengx mangc fiev fienx nyei dorngx. Yiem Da'yietv Bide da'5 zaang 13 yiemc, Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Tin-Hungh yaac ginv ninh mbuo hnangv ginv meih mbuo nor. Yie nyei dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Mienh muoz aac, ziex dauh zunh doz mienh ninh mbuo hnamv daaih, Mbaa^mbi^lon naaiv norm mbuox se benx beiv jienv gorngv nyei mbuox hnangv. Bide oix beiv jienv gorngv taux Lomaa Zingh wuov norm zingh. Mv baac za'gengh zien nor, weic Bide ganh maiv maaih gorn-baengx haaix nyungc oix zuqc hnangv naaiv beiv jienv gorngv. Bide zoux dauh gong-zoh maiv hnangv Yo^han nor longc waac-beiv camv nyei fiev Laauc Yaangh Sou. Bide ganh fiev gorngv zaqc nyei. Yie ganh hnamv daaih, se gorngv Bide gorngv taux Lomaa Zingh nor, ninh zungv oix gorngv Lomaa Zingh aqv. Yie ganh hnamv daaih oix gorngv nyei waac se, Simon Bide ganh maiv mingh jiex Lomaa Zingh. Yie hnamv daaih Bide yiem wuov Esie Saengv, mv baac weic Lomaa Zingh nzauh haic. Mv baac Simon Bide ganh maiv duqv mingh wuov Lomaa Zingh zunh jiex kuv fienx. Yie hnamv daaih Bide se hnangv Baulo nor, Baulo ziouc maiv mingh Lomaa Zingh zunh kuv fienx. Se gorngv Bide mingh naaic zunh nyei nor, weic zuqc Baulo gorngv jiex mengh nyei, ninh oix mingh zunh kuv fienx nyei dorngx se dongh maiv maaih mienh mingh zunh jiex nyei dorngx. Weic naaiv Baulo mingh taux Lomaa Zingh. Naaiv bun cing Baulo ganh yiem naaiv Lomaa Zingh liepc Lomaa jiu-baang daaih, maiv zeiz Bide liepc daaih. Mienh muoz aac, aengx maaih norm tengx porv mengh nyei gorngv, Bide yiem Mbaa^mbi^lon maiv zeiz yiem Lomaa Zingh. Se dongh Bide gorngv taux ziex norm zingh nyei dorngx. Yie fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh zuqc biaux yiem nzaanx Bontatv Saengv, Gaa^laa^tie, Kapv^baa^ndo^sie, Esie caux Mbitv^ti^nie Saengv nyei mienh. Naaiv deix ziex norm saengv se yiem Esie Dorn wuov deix dorngx. Ih jaax hnoi se doix zuqc Du^laa^gi naaiv norm guoqv. Fiev fienx nyei ziangh hoc fiev nyei mienh gorngv taux norm-norm zingh nyei mbuox se yiem dong bung wuov nyei zingh, mbaih jienv mingh taux fai bung wuov deix zingh. Naaiv bun cing fiev nyei mienh Bide fiev fienx wuov zanc ninh yiem dong bung nyei zingh fiev fienx. Naaiv se pou-tong nyei mbaih jienv gorngv norm-norm zingh nyei mbuox. Se yiem mbuo yiem jienv wuov norm gorngv mbaih jienv mingh taux go jiex wuov norm zingh. Bide yaac fih hnangv nyei hnangv naaiv mbaih jienv gorngv taux norm-norm zingh nyei mbuox. Ei hnangv naaiv nor, Bide fiev fienx wuov zanc ninh yiem Mbaa^mbi^lon Zingh. Mienh muoz-doic aac, Yiutai Mienh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon zoux nouh. Mv baac nqa'haav maaih zoqc haic nyei Yiutai Mienh aengx nzuonx I^saa^laa^en Guoqv daaih. Nziex maaih nzuonx daaih nyei Yiutai Mienh maaih maiv taux juv waanc dauh. Gengh zien nor, corc maaih Yiutai Mienh camv haic yiem njiec wuov Mbaa^mbi^lon Zingh, dongh Kau^ndi^atc domh ziuh hungh yiem Lomaa Zingh ging-borqc yaac zoux hoic Giduc Mienh wuov zanc, yaac maaih Yiutai Mienh camv haic yiem Lomaa Zingh biaux mingh Mbaa^mbi^lon jaa faaux camv haic. Se dongh Bitc^sin^laa caux Aa^kuin^laa mbuo yiem Lomaa Zingh biaux daaih yiem Ko^lin^to Zingh, dongh maaih ging-borqc Giduc Mienh caux Yiutai Mienh wuov zanc, corc aengx maaih Yiutai Mienh camv nyei biaux mingh Mbaa^mbi^lon, weic zuqc mbuo hiuv Bide nyei buonc kuv fienx gong se zunh bun Yiutai Mienh nyei gong. Weic naaiv mbuo hnamv daaih Bide caux Yiutai Mienh yiem naaiv Mbaa^mbi^lon, Esie Maine naaiv tengx ninh mbuo. Mbaa^mbi^lon Zingh se yietc norm yiem naaiv Yu^fe^ditc Ndaaih-Hlen nyei da'yietv longc jienv haic nyei domh zingh, yaac maaih Yiutai Mienh camv haic zoux nouh nyei ziangh hoc jiex liuz, ninh mbuo maiv nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh aqv, corc yiem njiec naaiv Mbaa^mbi^lon Zingh camv haic. Mienh muoz aac, maiv gunv Baa^bi^atc ninh gorngv Bide yiem wuov Lomaa Zingh zuqc hoic daic, mv baac mbuo maiv maaih haaix nyungc zorng-zengx tengx mbuo hiuv dingc taux naaiv. Yie ganh yaac maiv maaih haaix nyungc gorn-baengx bun yie maiv haih sienx gorngv Simon Bide se dongh tengx zuqc faatv nzaanx zengc wuov deix Yiutai Mienh. Yie yaac sienx gorngv Bide mingh dong bung wuov bung tengx Yiutai Mienh, mv baac Baulo mingh wuov fai bung zunh kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo aengx daaih mangc Da'yietv Bide longc jienv jiex nyei jauv-louc. Da'yietv Bide fienx longc jienv jiex nyei jauv se Giduc Mienh buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, mv baac corc maaih lamh hnamv dorngx nyei. Bide fiev gorngv taux ziex nyungc longc jienv haic nyei sienx nyei gorn-ndoqv caux ziex nyungc aqc duqv bieqc hnyouv nyei jauv. Simon Bide se da'yietv zuqc heuc benx maaih lamh hnamv nyei gong-zoh. Baulo se benx dauh sienx fim nyei gong-zoh. Yo^han se benx hnamv mienh nyei gong-zoh. Naaiv zeiv Da'yietv Bide nyei fienx kungx fiev gorngv taux maaih lamh hnamv dorngx gauh camv jiex. Mv baac yie ganh hnamv daaih se benx buangh kouv naanc nyei yietc zeiv fienx. Bide yaac aengx fiev gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Maaih ziex dauh porv mengh Ging-Sou nyei fin-saeng hnamv daaih, Bide se gorngv taux Tin-Hungh nyei en aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor mv baac, diev kouv wuov joux waac fai maaih eix leiz fatv deix naaiv joux waac nyei eix leiz, maaih fiev jienv yiem naaiv zeiv Da'yietv Bide fienx taux 16 nzunc. Mbuo zanc-zanc buatc maaih lamh hnamv dorngx caux diev kouv nyei jauv, lomh nzoih dongh zanc mbaih jienv nyei sic. Weic naaiv yie ganh hnamv daaih naaiv zeiv fienx nyei longc jienv jiex nyei dorngx se gorngv taux, maiv gunv Giduc Mienh zuqc buangh diev kouv haic, mv baac corc maaih lamh hnamv dorngx nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, Bide fiev gorngv camv haic taux Giduc siouc nyei kouv naanc. Hipv^lu caux Yaagorpc Sou yaac fiev gorngv camv haic taux Giduc siouc nyei kouv naanc. Tin-Hungh nyei ziex dauh douc waac mienh yaac gorngv taux naaiv camv nyei. Hnangv haaix nor mv baac Bide gorngv taux naaiv deix diev kouv nyei jauv ganh nyungc deix ganh dauh gorngv taux nyei. Maaih dauh fin-saeng ninh nyei mbuox heuc Doctor Robert Leighton. Ei ninh hoqc yaac fiev sou daaih camv haic nyei cong-mengh gorngv taux Bide gorngv taux Giduc Mienh buangh kouv naanc nyei jauv, yaac gorngv daaih horpc haic nyei porv mengh waac. Yiem ninh fiev taux porv mengh Da'yietv Bide naaiv zeiv fienx, ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv mbuo gorngv nyungc baav jienv haic nyei jauv, mv baac kungx pou-tong nyei gorngv benx jiex jauv nyei waac hnangv nor, wuov deix waac ziouc hnangv maiv maaih mueic nyei waac aqv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv cuotv daaih nyei jauv benx mbuo ganh buangh daaih nyei sic, yaac tengx ninh hnamv haic nyei jauv nor, ninh gorngv daaih nyei wuov deix waac ziouc benx longx haic yaac orn haic mienh nyei hnyouv nyei waac. Ninh nyei waac hnangv maaih maengc nyei waac nor. Maiv gunv nyungc baav buangh jiex daaih nyei sic se maiv zeiz longx nyei sic, nyungc baav se buangh jiex benx longx haic nyei sic. Haaix zanc ninh gorngv cuotv daaih benx ceng Tin-Hungh nyei waac fai gorngv cuotv daaih benx a'hneiv haic nyei waac, yietc zungv tengx ninh haih jorm hnyouv haic, yaac bungx laangc haic nyei gorngv cuotv daaih nyei waac. Weic naaiv Bide fiev naaiv Da'yietv Bide nyei fienx, ninh kungx fiev gorngv taux njien-youh a'hneiv haic nyei waac hnangv. Maaih dauh janx nor, ninh nyei mbuox heuc Doctor G. Campbell Morgan, caux ninh nyei auv mingh norm wuic buangh dauh lunx nyei zunh doz mienh. Zunh doz ninh ziangh duqv nzueic haic nyei mienh. Ninh benx yietc dauh haih gorngv waac mbiaangc nyei mienh. Ninh gorngv nyei zunh doz waac yaac gorngv duqv longx haic. Ninh mbuo muangx baac doz nzuonx biauv wuov zanc, ninh nyei auv ziangh diuh jauv ceng jienv naaiv dauh zunh doz mienh nzuonx. Ninh nyei auv hnamv maiv mengh baeqc weic haaix diuc ninh nyei nqox sekv-sekv nyei maiv gorngv taux haaix nyungc taux zunh doz mienh nyei jauv. Ninh nyei auv ziouc jiez gorn naaic ninh nyei nqox, Meih gorngv ninh maiv zeiz zunh doz longx haic nyei zunh doz mienh fai? Ninh nyei nqox, Campbell, dau, Zeiz nyei. Se gorngv ninh buangh liuz kouv naanc nor, ziangh hoc jiex mingh taux norm hnoi, naaiv dauh lunx nyei zunh doz mienh hoqc hiuv aqv, hnangv haaix nor ziangh weic Giduc siouc kouv, weic zuqc ninh zuqc mienh ging borqc ninh. Yiem ninh fu-sux Ziouv wuov norm jiu-baang yaac maaih deix ninh buangh nyei sic. Ninh nyei yietc dauh fu'jueiv yaac ndortv mi'aqv. Campbell Morgan fin-saeng caux ninh nyei auv aengx mingh muangx ninh mbuo hnamv haic naaiv dauh zunh doz mienh zunh doz. Nqa'haav ninh nyei auv aengx naaic Morgan gorngv, Ih zanc meih hnamv daaih ninh se hnangv haaix nor? Morgan Campbell fin-saeng dau ninh nyei auv gorngv, Ninh se longx jiex wuov dauh zunh doz mienh. Buangh nyei kouv naanc haih tengx mbuo nyei maengc goiv yienc daaih longx haic aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Simon Bide maiv daan kungx njaaux mbuo taux diev kouv nyei jauv hnangv. Mv baac Bide longc ninh buangh jiex nyei kouv naanc, dongh weic ninh longx jiex nyei jauv zoux daaih njaaux mbuo. Se gorngv mbuo ganh yaac hnangv naaiv buangh jiex nor, naaiv se mbuoqc horngh haic nyei jauv aqv. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo aengx daaih mangc taux sou nyei qorng. Da'yietv, diev kouv yaac sienx wuonv nyei Giduc Mienh. Da'1 zaang da'1 taux da'9 yiemc, bun mbuo nyei maengc maaih orn-lorqc haic. Da'nyeic, diev kouv caux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Da'1 zaang da'10 taux 25 yiemc, bun mbuo nyei maengc cing-nzengc. Da'faam, diev kouv caux Giduc zuqc diev kouv. Da'2 taux da'4 zaang. Yietc, bun Giduc Mienh duqv caeqv nqoi daaih benx cing-nzengc mienh. Da'2 zaang. I, bun Giduc Mienh haih zoux ei Giduc nyei nyungc zeiv. Da'3 zaang. Yietc faix, yiem biauv zoux nyei nyungc zeiv. Da'3 zaang da'1 taux da'7 yiemc. I faix, yiem jiu-baang zoux nyei nyungc zeiv. Da'3 zaang da'8 taux 17 yiemc. Buo faix, Singx Lingh yiem Noyaa seix ziangh hoc zunh Giduc siouc kouv nyei jauv. Da'3 zaang 18 taux 22 yiemc. Da'faam, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix siouc kouv weic muangx waac. Da'4 zaang. Da'feix, Giduc zuqc diev kouv caux aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Da'5 zaang. Yietc, bun duqv fu-sux Ziouv caux maaih lamh hnamv. Da'5 zaang da'1 taux da'4 yiemc. I, bun mbuo haih zatv ganh njiec yaac tengx mbuo maaih noic diev. Da'5 zaang da'5 taux 14 yiemc. Mbuo daaih mangc da'1 zaang. 1 Bide da'1 zaang hoc dauh gorngv taux diev kouv yaac sienx wuonv nyei Giduc Mienh. Mienh muoz aac, maaih ziex dauh mengh dauh longx haic nyei mienh. Ninh mbuo maiv dingc hnyouv gorngv ninh mbuo za'gengh duqv njoux nyei fai. Yie ganh sienx dingc gorngv sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo za'gengh duqv njoux mi'aqv. Maiv gunv yie ganh longc ziangh hoc camv nyei weic haih dingc hnyouv gorngv yie ganh za'gengh duqv njoux mi'aqv. Ih zanc corc maaih Giduc mienh camv nyei maiv gaengh dingc hnyouv gorngv ninh duqv njoux mi'aqv fai. Weic haaix diuc fai? Weic zuqc diev kouv naanc caux sienx wuonv nyei sienx fim aav lamh yietc jauv mingh nyei sic. Hnangv naaic mbuo haih duqv haaix nyungc? Se duqv njien-youh orn-lorqc haic. Yiem naaiv zaang nyei da'yietv yiemc sou maaih eix leiz camv haic. Mbuo daaih mangc 1 Bide 1 zaang 1 yiemc. Ging-Sou gorngv, Yie, Bide, zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh zuqc biaux yiem nzaanx Bontatv Saengv, Gaa^laa^tie, Kapv^baa^ndo^sie, Esie caux Mbitv^ti^nie Saengv nyei mienh. Mienh muoz aac, da'yietv nyungc bun mbuo lomh nzoih daaih samx mangc taux Bide nyei mbuox nyei eix leiz. Ging waac gorngv, Petotv eix leiz se la'bieiv. Ih zanc Bide se yietc dauh m'jangc dorn, hnangv la'bieiv nor wuonv haic, maiv an bingv nyei zipv jiex liuz aqv. Ih zanc Bide ninh hiuv duqv aqv, ninh oix zuqc hnangv haaix nor weic Giduc haih siouc kouv. Bide zuqc zorqv dapv loh wuonx jienv, zuqc mienh gorngv waac haeqv ninh. Bide yaac hiuv aqv, maaih norm hnoi ninh oix zuqc hnangv Giduc nor, zuqc mienh dorh ninh mingh ding wuov ziepc nzaangc jaax. Bide gorngv taux haaix nyungc ninh zungv bieqc hnyouv longx haic. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie yiem naaiv tov nyiemc zuiz. Yie ganh maiv nangc a'hneiv camv dauh yiem Ging-Sou horqc njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng. Ninh mbuo kungx oix hec hec nyei njaaux deix baav za'eix, bun mienh lunx mienh hnangv haaix nor cuotv mingh fu-sux Ziouv. Njaaux deix dien za'eix hnangv haaix nor zoux zunh doz mienh, goux jiu-baang nyei za'eix. Ninh mbuo za'gengh maiv hiuv yietc deix yiem jiu-baang za'gengh oix buangh haaix nyungc sic, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv zoux jiex goux jiu-baang nyei gong. Ninh mbuo zungv maiv buangh jiex za'gengh weic Giduc siouc kouv nyei kouv-zingh se hnangv haaix nor. Yie zueiz jienv muangx ninh mbuo njaaux liuz, yie za'gengh oix nzuonx mingh koi 1 Bide 1 zaang doqc nzunc. Weic zuqc yie sienx gorngv Bide ninh za'gengh bieqc taux ninh ganh fiev gorngv jiex nyei jauv aqv. Yie tov zuiz yie za'gengh maiv nangc bungx hnyouv naaiv deix corc lunx nyei fin-saeng. Yie za'gengh oix muangx dongh ninh mbuo ganh buangh jiex nyei sic wuov nzunc zunh doz mienh njaaux nyei waac. Ging-Sou gorngv, Yie, Bide, zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Bide se zoux dauh Giduc nyei gong-zoh. Naaiv se Bide heuc ganh zoux naaiv gong-zoh nyei gong-mengh aqv. Maiv gunv yie zanc-zanc funx Bide se dongh da'yietv dauh zunh doz mienh yiem yie nyei hnyouv hnamv taux nyei gong-zoh, mv baac yie yaac hnamv haic Bide, zungv maiv zuqc funx ninh se gauh longx jiex ganh dauh gong-zoh. Baulo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh weic buangh yaac caux gong-zoh mbuo caangh laangh gong wuov zanc, ninh duqv caux Bide, Yo^han caux Yaagorpc gorngv waac. Baulo yaac gorngv taux ninh mbuo yietc zungv se hnangv benx jiu-baang longc jienv nyei ndiouh. Mv baac ninh ganh maiv duqv caux naaiv deix yietc zungv gong-zoh hoqc taux haaix nyungc Ging-Sou nyei kuv fienx. Baulo gorngv jiex mengh nyei, ninh ganh caux Giduc lengc jeiv nyei hoqc hiuv duqv kuv fienx nyei gong daaih. Yaac maiv maaih haaix norm dorngx maaih Baulo fiev gorngv taux ninh ganh gauh longx jiex ganh dauh gong-zoh. Kungx gorngv taux ninh mv baac yietc dauh Giduc nyei gong-zoh hnangv. Ging-Sou gorngv, Yie fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh zuqc biaux yiem nzaanx Bontatv Saengv, Gaa^laa^tie, Kapv^baa^ndo^sie, Esie caux Mbitv^ti^nie Saengv nyei mienh. Bide fiev fienx mingh bun yiem nzaanx Lomaa hungh jaa gunv njiec nyei ziouh dingh ziex norm dorngx wuov deix Giduc mienh. Liemh Yiutai Mienh caux sienx Giduc nyei ganh fingx Janx, dongh heuc Ndi^aa^po^laa wuov deix Yiutai Mienh. Ninh mbuo maiv zeiz yiem I^saa^laa^en Guoqv nyei Yiutai Mienh aqv. Se weic zuqc ging-borqc nyei jauv caux mingh ganh norm deic-bung zoux saeng-eix nyei jauv. Ninh mbuo cingx biaux mingh yiem nzaanx ziex norm dorngx. Se gorngv koi ndau-beih fangx mangc nor, Naaiv deix yietc zungv zingh nyei norm-norm mbuox se yiem Esie Dorn wuov deix dorngx, se dongh ih jaax hnoi doix zuqc Du^laa^gi naaiv norm guoqv. M'nziex meih jangx duqv nyei mv bei, Baulo mingh zunh kuv fienx da'nyeic nzunc wuov zanc, Baulo ninh dingc hnyouv oix jiex Mbitv^ti^nie wuov ngaanc mingh zunh kuv fienx. Mv baac Singx Lingh donv jienv yaac heuc ninh mingh ganh bung zunh. Yie ganh sienx gorngv wuov zanc Bide yiem naaiv Esie Dorn zunh jienv kuv fienx nyei. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix dorh Baulo cuotv mingh ganh bung, dongh maiv gaengh maaih mienh haiz jiex kuv fienx, yaac maiv gaengh maaih mienh mingh zunh jiex kuv fienx nyei dorngx. Baulo se dorh kuv fienx zunh bun ganh fingx Janx nyei gong-zoh. Simon Bide se dorh kuv fienx mingh tengx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu wuov deix Yiutai Fingx wuov dauh gong-zoh. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, njaaux mbuo, yaac tov Ziouv ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc bun mbuo yiem norm baamh gen maaih baengh orn, maaih njien-youh, yaac maaih qaqv, yaac bun mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih weic taaih Ziouv, ceng Ziouv, weic zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Yie oix ndorm mbuo zoux gorqv-muoc, meih zuqc fongc gan bun tin-dorngh, dangh ziex nyei ga'naaiv maiv mengh, dangh naaiv nor zungv horpc tin-dorngh. Yie oix ndorm mbuo zoux gorqv-muoc, meih oix zuqc mbuo zaangc tin-dorngh, longc lingh wuonh caux zien nyei leiz, dangh naaiv nor zungv horpc tin-dorngh. Yie oix ndorm mbuo zoux gorqv-muoc, meih zuqc fongc gan bun tin-dorngh, dangh ziex nyei ga'naaiv maiv mengh, dangh naaiv nor zungv horpc tin-dorngh. Yie oix ndorm mbuo zoux gorqv-muoc, meih oix zuqc mbuo zaangc tin-dorngh, longc lingh wuonh caux zien nyei leiz, dangh naaiv nor zungv horpc tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.